अहानबदा Hmar tribe ki apex body ama oiriba Hmar inpui na condemnation letter ama thadurok hairiba letter si Secretary Information and Publicity Hmar inpui General Headquarter na sahi tawdun thadurok pa condemnation letter ni hairiba condemnation letter si da palliba marui masong web wapum singdi haibadi ngarang March ki tang taraga taru English ngani ka kunga manga numaizung numita sarawna numidang ipung tereka makhai mukta ba matamda Hmar inpui gi General Secretary Oiriba Risat Laltan Puya Hmar Sakhangdaba Singna Tamthina Phudaram Lahiri Hmar inpui gi General Secretary Maki Yungki Lambida Mak Miyoi Singna Phaki Banahiri Adugo Mahaki Mama Mimit Punsilaba Matum Hak Tamthina Phuki Loinana Mahak Masana BK Montessori School gi campus ta identify tawzura phau mak tamthina phudakhre hari I yamna thokiba masum asokpana maram oiraga General Secretary hazik medical treatment sathari hainasu pawmun makhata na phungtokli General inpui na masikuma pangnaba thawong singa masum masigi thawong si yamna yangna lawdabaga loina community sibu ustabagni haiba wapum yauna wapum ka phungdorakli maram aduna haibadi ngasi Hmar inpui office rangkaida ngasi March kitang taraga tara English ngani ka kunga mga nito kaaba numino sida ngasi ayuk ki pung taragi mamangda hairiba thawdo usi siyanariba miyoi sing ngasi pigadabani haba wapam yauna pali loinana karigumba pidaba taragadi madura tholakpa action kudimak masana yana lawzagadabani haiba Hmar inpui General Headquarter Information and Publicity Secretary na kuyak pidano thadorakpa condemnation sida mayek sing na phungdorakli loina Champurda Sisipurda Marama Tamthina Phuduna Hondoklamba Hawkiba March tarukta Office of the District Magistrate Sampai District Sampai Mizoram the Thatorakiba wapum mane haiba Mizoram the illegals immigrants hengalakpa lamma pusaba amasum hengalakpa digi Aadhaar card voter ID atopa siasang sing siznaraga lam laubu yararoi haina Myanmar gi tainab Mizoram gi Sampai District DC na notice thokre hairi hairiba miyo amagi sapsab langalangjin khangnaba yang Mezo Association Village Council gi yaba sanglagana bu wapum sthangkheri amaramdana Manipur police gi thadorak war khrada search operation amsum area domination security force in reference amsum vulnerable area singda hilamasum Valley district singda sathakre hari hairiba search operation adu da hairiba polam singasi fogat mangamli 5.56 mm inches rifle ama amasum 9 mm carbine machine gun ani loinana 0.303 modified sniper with magnified scope ama amasum SBBL gun ama loinana pistol ama loinana number 36 hand grenade hamari loinana 12 bore live cartridge ahum 9 mm CMG empty magazine ama tear gas grenade ani loinana anti-raid rubber bullet mari tear smoke shell CS ama 12 launching ama grenade launching na sizinaba HD cartridge mari loinana wood piercing shell ani ga loinana Bisnupur district ki number police station gi manung sa laiba eastern side IBR gi furilamasum oyo forest ki maraktagi fogat pangam lehari Manipur top channel gi mai kaiding maroi bi pausing myam na thamsi gi hanbata hoki putang tare ki paunikul pausing editorial myam special content moina myam da han pra thamski center lenga ki yathang I libre yeng batai hoki busa english ngani ka kungo humdoi gi memory digi kuki narko tourist na mitai furupta atamna landarak padigi hauzuk phawbu mipum tung laitana laithri ngasi hayeng horen gi khanbra tampaki mafam ayambada leiriba miyam gi wakhal oiri masina wakal gi leina phawbu thulaktuna lan gi saithik nanglaba laifam leitaduna relief camp da leiriba miyoi thauriyan duna siba phawba paw laikri thokliba lan asida thamoi sokpa mi simina kya mitai furupta thokre ziri da kuki narko terrorist singa miyoi taruk phaduna pukhraga minung si yauduna hatkibegi paw ngasi phawba kana su kaudun leiri asida sunatana lan si horakpa matamda su kuki na khundaba mafamda sanglubadigi mahirui ani khangudada su sanglubadigi miyathina hatkiba madi Chuchampur more da khundaba mitai kya masagi maramdamda misen oidun relief camp singda saidangduna leiri thokliba thawdo wa thoksing asi matamdugi lengana kuki narko terrorist singi mathakta kari su tawbu ngamdana lekhi
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥ ꯐꯦꯕ꯭ꯔꯨꯋꯥꯔꯤ 8ꯗ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯦꯟ ꯕꯤꯔꯦꯟꯅ ꯐꯝ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯐꯦꯕ꯭ꯔꯨꯋꯥꯔꯤ 13ꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯔꯨꯜ ꯆꯂꯥꯏꯗꯨꯅ ꯒꯣꯚꯔꯅꯔꯅ ꯁꯥꯁꯟ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯏꯪ ꯇꯞꯄ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯂꯩꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯂꯧꯈꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯨꯀꯤꯒꯤ ꯂꯨꯞꯁꯤꯡꯅ ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯄꯟ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯔꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯁꯦꯟꯇꯔ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯒꯣꯚꯔꯅꯔꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯏꯪ ꯇꯞꯄ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯟꯇꯔ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯒꯣꯚꯔꯅꯔꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯊꯥꯖꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯪꯕ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎꯅꯤꯡꯈꯣꯜ ꯄꯥꯎꯆꯦꯒꯤ ꯏꯗꯤꯇꯣꯔꯤꯌꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯦꯟꯇꯟ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯦꯜ ꯀꯟꯇꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯝꯖꯔꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥꯁ ꯅꯤꯠ ꯕꯥꯏꯑꯣꯂꯣꯖꯤ ꯁꯉꯥꯏꯄꯨꯔꯧ NTA ꯅꯤꯠ UG ꯕꯥꯏꯑꯣꯂꯣꯖꯤꯒꯤ ꯑꯦꯗꯃꯤꯁꯟ ꯍꯧꯖꯔꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 10 ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯥ 4ꯒꯤ ꯐꯥꯎꯟꯗꯦꯁꯟ ꯀꯣꯔꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 12 ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯕ महीरोइसिंगिदमक्ता लाक्लिबा NTA NIT UG 2026 की था 9 की टारगेट कोर्स पिजरी हाइरिबा क्लास ngasi matik sane experience lairaba faculty singna takpigani aikoina pizariba khudong sabasing adu clear basic concepts easy memory tricks regular test series PYQ analysis mock test na singmani loinana matik sane equip oiraba smart classroom facility su pizari March ki tang 2 amadi April ki tang 3 dagi class asi mathang sina haujaragani thuna lakpidunu mingsan biu akupa morol gi damak Priyas NIT biology sangai paro FCI rota lakpidunu amadi aikoi gi contact number 7005534385 नत्रगा 7005376151 पाव फबिरो अतोपा पाव मना लोहोंबर तौहैदब तौरक लेबक थीबनी खुनाई सिदा पुथोकलिबा पोकदगी सीबा फावबगी थौरमसिंगी मनुंगसना लोहोंग खोंगदोंबगी थौरमसिंगदा तौहैदब थबक क्या सथरकप थेंगनबसी यामना लेबक थीबनी हाइना इनात योखतपा लुप्तिन मणिपुर इयोलना फोंदोरखली काइसाम थोंगदा एलांगबम लेकाई लेरक असौबा पेसिंदा लेबा इयोल ऑफिसदा पाउमिसिंग उनबदा लुबसी सेक्रेटरी जनरल मयंगबब जोइन हाई पोकपदगी सीबा फावरा पांथोकलिबा थौरमसिंग मनुंगदा लाकपा वहनथोक लैदिबनी अदुबु थौरमसिंग अदुबु फेस्टिवल अमगुम उनथोकपा अंगम तानबा हिदानबगी बोंगदा तौगे यावना तौबा याबा गमलोय पोकपदगी सीबा फावबगी थौरमसिंग सिमियामगी मरकता लाइकाय अमदी अहलमन सिंग यावना नाच चनबी अमगी मखादा पथाप नायना लिकलम खाइदना सथबा थौरमनी मसीना इसा इसाना पाम मोंग तौनिंग पंगतोक तौबु याबा थौरमथि माना मखा तारादुना हाइखिबदा इयोलना मियामगा लोइदना लौखिबा वारेपसिंग हाइबदी लोहोंगबा हाइजिंग पोट नुमित्ता केक खकपा खुदोपिनबा खुदोपसिनबा सेन का हेना संगबा फोटो वीडियो ड्रोन कैमरा सिंगु कापीदबा तौबीदबा मयाई काबा चिजाक सासिन थक्सिन तौबीदबा सेन का हेना संगबा लंबी सोरक यावना फिजंग खनबा तौबीगनो लोहोंगबा नुमित्ता लोहोंगफमदा थाबल सुंगसिनबा बोर काइन्या यावना जगोई सजिनबा इसे सक्सिन मन सिंगबा तौबीदबा लोहोंगफमदा बोम्बला थाबा हमजाव फमुंगदा संगबगी रिबन ककबा तौबीगनो अमसुम पोलोई सेटपा मेकअप तौबदा का हेना साजिंग तौहनदना होनबा सोनापुंग मयाई खक्तमक फिजंग खनबा अमसुम सोनापुंग मयाईदा sak sonbiribasingna yengba nungaitaba mongna sak sonbidaba yambuna akaknaba mandap mayayda phamba ahalsingda ngamjaba khara katjaba natana miyam hupna bawbokta sen thabagi satnabi asi tawdaba loinana mandap mayayda phamgadaba ahalsingi phampham akakna thagadabani haiba wafam kya thamlakli amaromdana Manipur regulation of Sale Deed Registration Amendment Rule 2023 kudaktagi satnahanaba High Court wogat kredi Manipur Regulation of Sale Deed Registration Amendment Rules 2023 kudaktagi satnahanbiyu haina masamaksu advocate ama oiriba singjamai okram lekaidagi okram Newton Kumar Singh Nifugu mga apupo okalana petitioner oiduna High Court of Manipur da wakalakre hairi wakat adu Manipur lenga ki mohsinba secretary Land Resources amasum Sub Register Headquarter Imphal anibo respondent ohelaga makogi matakta file torkibani wakat asi High Court of Manipur na writ petition civil number 203 of 2025 oina lokot pagaloina petition asiga loina rakhiba application amabuna miscellaneous case WPC number 193 of 2025 oina lokotre wakat asi ngarang Justice A Goneshwar ki bench na lokolakpada petitioner ki Makeda Council Maihopam Rakesh na lephi wakat asiga mari lena council na submission torok wafam sing taraba matungda court na respondent anida notice sing issue tokhi court na issue tabu notice sing bu respondent sing ki Makeda ki government advocate S Niranjan na lokhi duga wakat asiga mari lena counter affidavit file torokna ba sayola hungi matam pibina ba court haijaki Amaramna petitioner ki council na wakat asiga iroinana July 3 English singaniga kunga mathoy amasum November kunga mathoy English singaniga kunga marida Deputy Secretary Revenue na Landed
properties ki sale deed pu registration tawbagi matangda thamlakhiba condition sing yawu office memorandum sing satna hanbigano haisakhi adabu government advocate ki mekaidi gi masigi matangda instruction lawnaba matam piyu hairakpada court nasu yaba pikhibaga loinana petition asigi makhata bu oil mathang thagi taraga tarukta sathanaba lepkhianisu pausna makhata na futurakli atoba paumana African swine fever na sikhiba oxing ki compassion lupa crore mathadurakri kumjai lisingani ka kungo homdoi October thar Manipur African swine fever na sikhiba oxing ki compassion oina center de lupa crore ama thadurakli athubada beneficiary singa fongalagani haina Manipur lenga ki veterinary and animal husbandry services ki secretary Michael Asomna fondukri Manipur lenga ki Directorate of Veterinary and Animal Husbandry Services na sinuna nomigweba classical swine fever ki state level awareness program ama imphal ki sajen thongda leiba veterinary complex ki farmers training hall pangthokre hari National Animal Disease Control Program 2020-25 ki makhara pangthokipa classical swine fever ki state levels awareness program adu hawdoloduna Manipur lenga ki veterinary and animal husbandry ki secretary Michael Asom na hai state asida African swine fever na maram oiraga hawkiba sahi English ngani ga kungo homdoida yumda loiba okya sikhiba adugi competition oina lupa crore amagi senpam center gi thadorokre African swine fever na oxykiba beneficiary singda atuba matamda senpam singadu fangalagani haiba wafam thamladuna farmers singna competition ki senpam kak yenglaga ok amasum atopa sasan sing loigani haina khanbigano Manipur ok loiba yamna kanaba masum senthok leiba thabang ne duba African swine fever gumba yamna khudong thingai oiba laina lakpa matamda ok yamna loiba farmers singda awabu helaki Biosecurity da ahen mamiyeng thamba madi taru tanan mong na farmers singna ok loiba sang haiba wapam thamladuna state amadi central government gi oina sa loiba gi beneficiary oriented scheme laiti capital component da sa yangkhai gi subsidy pi bidilai farmers singna hariba khutong sa ba silobi yu haiba wapam su secretary Michael Ahom na phongdoki awareness ki thoramadu the veterinary and animal husbandry gi services ki director RK Khogendra jin hai ok loiba si lomi singda yamna kanaba piba masum athubada sendok phongan wasin pamani ok asi animal protein fat amasum vitamin gi maruiba source amani haiba wapam tamnaduna biosecurity gi section thorang ningthina ngak namasum taru tanan momong na ok loirabadi ok loiba farmer singna sendong ningthina phangma ngami haiba wapam mak na phongdoki classical swine fever gi wenadi vaccine lairi haina paladuna laina si okta napa matamda ka hena khudong thiningai oide dubo African swine fever gi oinadi vaccine laiti laina asina bunara badi oxing adu hingandi ok farm tawning musingna independent development program gi makhada compartment semba equipment laibada sada yangkhai gi subsidy pibalai masi bank gi khutangda thagalak pusiyai thagalakpa farmers sing gi oina department na recommend tawge haiba waphamsu director Khogendra jina phongdoki ngasigi awareness adu the African swine fever classical swine fever clinical sign prevention amasum control gi maram da experts sing na wangaki veterinary department gi officials sing state asigi tungan mafam sing gi lakwa pegeri federation gi mihut sing amasum farmers sing na ngasigi thoram adu saruk ya khenasu paus da makhata na phongdorakli no tenta na sum na mayam da thamjaram gi haujiku inati mayam paus sum matang sai lusinjarage masu mayam pura no babdet ngamina sena channel sigi makai gi su mayang pham da makhata na thamjari makhata ba no babdet mayam pura ngamina si